話先，點解收了你個手機？Joo, no kuidas sa tantsid tühja kohaga? Tema sai asjast väga hästi aru, saatis kaks tükkat asemele. Ühe triibuseeliku asemel on kaks sellist muu tüdrukud. Selle pärast on teistmoodi ja teevad sa sellised natuke oma samme. Aga nad on väga-väga tubli. Aplaus meie kõige kohaga! Järgmine tants on just lepalinnule otsa vaadates sündinud. Armastan selle põldsepa ja otsakate muusikat ja igat pidi mitut lugu kõrvades ja käe vahel keerutanud ja vaatas, et kaheksa õiget naist on täpselt olemas. Nutulaulu saatele.